Дойдутун көмүскээри чулуу, чулуу уонна хоодуот буойун быһыытынан, саллаат быһыытынан бастакы олоҕо. Иккис олоҕо кини саха литературатыгар түрк таммаҕаны сыһар сылаас сыһыаны, дириҥ өйү уонна оҕону иитиигэ кэрэчээн айымньылар суруйбута. Иккис олоҕо. Үһүс олоҕо Ыраах Кэбээйиттэн миэхэ биир атаһым этэр тура, Кэбээйигин сиргэ сайынын хардартына бырдаҕа да иттэн тарафабет курдук эн суолуҥ хаама хаалан бырдахтара буоллаҕына сахсыргыы салгын сахсырҕатын саҕалар диэбиттэр. Дьону тулуйбут киһи ол гынар кэмигэр эһиги ахсырайынан бэлиэтии көрдүм. Топпут сахсырҕаттан кырдьык арыый да гына турдаҕа дии. Топпут сахсырҕаттан. Онтон ол тарафабета кырдьык эбит. Диэн тураммын мин хайдах эрэ на Тимофей Сметанин сэрииттэн кэлэн баран киһини наһаа дойдутугар оһоллоһубутун сөҕөбүн. Кини бэйэтин сэриигэ олорбаастартан ураты Кини литератураҕа элбэх бастыҥ киһи. Онтон мөлүйүөннэринэн өйөбүлгэ эрээри, ол аата Тимофей Сметанин үһүс оҕоҕо, бастакыта сэрииһит, иккиһэ суруйааччы, үһүс оҕоҕо бу биһиги тыыннаахтар 105 200 сылынан кинини ааҕыахтаахпытын билгэлээбит киһи буолар. Билигин саха тыла сүтэн эрэр диибит. Бу барыта сахалыы саҥалаах дьоннор Тимофей Сметанин курдук төрөөбүт тылбытын сүрэхпитигэр, дууһабытыгар, уорбутугар иҥэрэн бу кэпсэтэ сэһэргэһэ олоробут. Яны Тимофей Сметанинтан мин сэрии дьаҥатыгар суруйууларга үөрэммитим. Ол гынан баран бу мин хоһооммун Кыстыкка кыыскыны алааспын диэн хоһоонноохпун. Сиирбэх таһы бэчээттэммэтэҕэ. Эн Уйбаан Мигаптин сэриигэ саха хорсунун көрдөрбөккө, баара-уоҕа өлөн өлбөтүн диэки суруйбут диэн сиирбэх таһы бэчээттэммэтэҕэ.